Wid d tid i d-yettwalin TQ5, azul d ameqqran fell-awen anda ma tellam. Yid-wen Zzin am yal tikkelt. Ass-a aql-aɣ deg yiwet n temdint d tamecṭuḥt, dagi di l'État n le Vermont. Ihi nerza-d ar dagi, ɣer le Vermont, i wakken ad nḥewwes cwiṭ, ad nesɛeddi le week-end dagi, diɣen ad nexdem nnuba-agi tamecṭuḥt s ttawil i nesɛa. Ilaq ad teḥṣum d akken le Vermont d yiwen l'État deg les États deg Marikan, d yiwen d amecṭuḥ, après le Rhode Island, d l'État akkit amecṭuḥ deg Marikan, ama s lɣaci, ama s la superficie. Kan akkagi s lɛejlat, d acu i ilaq ad teẓrem f le Vermont. Le Vermont, déjà isem-is, d isem i s-fkan les Français, yella le Vermont di Fransa. Ad teḥṣum d akken deg l'est n Douglas, neɣ deg l'ouest, lǧiha n l'ouest d l'État n New York, deg lǧiha n l'est d New Hampshire, lǧiha n wadda d le Massachusetts, ma d lǧiha ufella d les frontières n Canada. D acu i ilaq ad teẓrem diɣen f le Vermont? D yiwen deg les États i imussnawen s leḥwayeǧ artisanal, l'économie n Douglas tbazi mliḥ ɣef le tourisme akked l'agriculture d wayen yeɛnan akk leḥwayeǧ artisanal. Alors, mebla leɛḍil, ad tid yid-wen kra n les vidéos-agi, ssarameɣ ad wen-ɛeǧbent, ur tettut ara azuzer. Akka ihi, aql-aɣ deg temdint n Burlington, d tamdint akka i d-nnan akka, d tamdint tameqqrant deg l'État n le Vermont. Xas akka tamdint-agi gar temdinin n Marikan, d tamdint imeẓẓiyen, meɛna di le Vermont d nettat akk i d tameqqrant. Akken i d-nenna, le Vermont yakan d yiwen deg les États i imeẓẓiyen mliḥ dagi di Marikan, après le Rhode Island. Ama s lɣaci, ama s la superficie, kan akka i wakken ad teẓrem d akken le Vermont ur iɛedda ara 600 000 lɣaci merra di l'État-agi. Deg ccetwa diɣen, meqsud mliḥ, meqsud mliḥ le Vermont s les stations de ski, xaṭer akken i d-nenna llant, amek i s-qqaren, les stations-agi akkit merra d idurar merra. Ma d ayen yeɛnan tamdint-agi n Burlington, d tamdint am temdinin merra lǧiha-agi n le nord, lɣaci ttidiren di lehna, sɛan lweqt, ulac le stress n les grandes villes, d lɣaci i yesteṛḥiben mliḥ s uberrani, friendly, sɛan lweqt. Kan akka, bac ad nuɣal ar la petite histoire n Burlington, ilaq ad teḥṣum d akken syagi s lǧiha lɣerb n Douglas, c'est le lac Champlain. Lac Champlain, ki d-yusan si Lkanada, d la rivière, d lac, umbeɛd d asif, umbeɛd d lac, ikemmel alma d les États n wadda n Marikan, akkinna si lɣerb, d lac-agi i iferqen, d la frontière naturelle gar, amek i s-qqaren, le Vermont akk d l'État n New York. Le lac Champlain, normalement, isem-agi n Douglas, ar win i d-idikuvrin amkan-agi, neɣ ar win i d-yusan d amezwaru, d afransi n Fransa, imi qqaren Samuel de Champlain. Qqaren d akken tamdint-agi tebna di tazwara ɣef la pêche, am akka i d-nenna d akken le lac-agi d ameqqran, donc c'est une ville de pêcheurs di tazwara. Umbeɛd teqqim akkagi, meqsudet mliḥ, surtout lweqt-agi n juin, d juillet, août, anebdu-ines d lɛali-t. Meɛna am les États nniḍen akkit, ccetwa i iqessiḥen s tasmuḍi d ideflawen, mi ahit akken i teẓram, akken bɣun qessiḥit cctawi, dagi ila ttawil, llan les moyens. Ihi s kra n tvidyutin-agi, nessaram d akken ad teẓrem ciṭuḥ tamdint-agi, akkit d le paysage naturel nniḍen, nessaram d akken ad awen-ɛeǧbet. Attan yid-wen Burlington akk d le Vermont en général si Marikan. Dagi tura aql-aɣ deg Church Street, neɣ s teqbaylit abrid n tmesgida. D amkan i yellan d talemmast n temdint-agi n Burlington, d amkan i imeqsuden mliḥ. Akken i tzemrem ad d-twalim, yesɛa restaurant, yesɛa lmaḥellat nniḍen merra, donc ttruḥun-d medden, famille ttɛeddin, ttruḥun-d medden i wakken ad nnecraḥen. Ilaq ad teḥṣum d akken c'est une rue piétonne, donc ulac tikeṛṛusin deg-s, ala deg les croisements n Douglas. Dagi di temdinin n Marikan, aṭas i yesɛan akkagi des rues piétonnes, xedmen-t spécialement i tɣimit, i les loisirs, akkagi akkit deg temdinin merra, ama di Boston, ama di Denver, ama anda i nruḥ, nettaf akkagi des rues. Donc akkagi d abrid n tmesgida neɣ Church Street, tagi si Burlington, d talemmast, sagi atan teṭṭalayem d letnayen, mačči d le week-end, mais quand même, c'est animé, tezha, llan lɣaci, yelha lḥal, d anebdu. Ahit deg le week-end, ssebt d lḥedd, ahit, c'est encore plus. Voilà, attan ihi yid-wen Church Street, Burlington, si le Vermont. Tura aql-aɣ di Mansfield Mountain, d amkan i yellan, ad d-nini akka, ssaɛa ɣef temdint n Burlington, vers l'est. D idurar i imusnawen mliḥ. En même temps dagi llan akkagi des hôtels, ayen yeɛnan akkit les hôtels, imukan-agi, llan les parcs diɣen, i wid i yetthaykin neɣ les randonneurs, wid i iḥemmlen ad ddun deg udrar neɣ ad ddun di la nature. Donc akkagi, c'est Mansfield Mountain, akken i d-nenna, waḥed ssaɛa ɣef Burlington, deg tlemmast n Vermont. Kan akka, uqbel ad tettuɣ, cwiṭ teḍsa akkagi, wid i yettidiren dagi di Marikan, neɣ wid i yettabaɛen cwiṭ l'actualité n tmurt-agi n Marikan, le sénateur-nni, phénomène-nni Bernie Sanders, n dagi, donc c'est un sénateur le Vermont, donc d tamurt-is, nnan-iyi-d kra n yimdukal-iw ttsal ɣef Bernie Sanders, donc sagi ad as-nini atan ttsal ɣef Bernie Sanders, aql-aɣ deg tmurt-is, d ccbaḥa n Vermont, c'est, amek i s-qqaren, Mansfield Mountain, attan yid-wen. Ihi s wannect-a i d-newweḍ ar taggara n nnuba-agi, ssarameɣ d akken teɛǧeb-awen, ssarameɣ d akken iɛǧeb-awen le Vermont, ɛeǧben-awen les paysages n Douglas, ur tettut ara azuzer, tanemmirt tameqqrant i uferreǧ, tikkelt nniḍen yella-d yid-wen Zzin, si le Vermont, ar tikkelt nniḍen.